bang kekoitang aparty lapen kechitang aparty. Jongsi laso aparty jongsi ahok ahak kekoi kali pusonte dak Karbi Anglong kali lake. O Meghalaya ta non anta reng-ak ya pulo. Meghalaya ta non anta haladak Hemprek kehang aphrang pen sitame All Party Hill Leaders Conference pu APHLC haladak si kesenglo. Halatum si non pathirthip si asong padoji apotlo seta bang kekoitanglo, kechitanglo. La kekoitang kechitang aparty si J I Kathar akehai abang kekundun lok pensi pini keparengji pu. Seta neli non aphrang ta batai batai avale vale neli penang an ladak joining along sitame meeting along, mai meeting along ta neli thanlo. J I Kathar akehai keja konat si kejapon ma leadership abang ke lake helo-o dam un-e. Tovar ebeng ansi lake prungjim prungjamji. Neli laso alam ke batai isi hini kalilo lake. Athe neli alangliphan non det le kachini kali. O, aphrang pen ta neli chini tisi do pen ta. Lapen alangli leadership ke lahenlo. Mane madu ta alangliphan kelidun longle. Lapen madu ta alangliphan kethek kele ave. Lapen alangli lam si arjupet nangji, alangli lam, alangli si thekpet, jo lason jo.